Aduh, cuci kolar ni. Yang tu ah, ka den pakai sudah mandi ko ah. Cuci surang. Banyak lo carito kolor-kolor. Dak usah lah pakai kolor, urang se dak pakai kolor doh. Ang paralu pakai kolor? Malu lah den. Ah, dak malu. Pakai kolor, ka anak-anak den yo, Rama. Dak paralu pakai kolor doh. Kalau awak nio marasiah kolor, ah, cuci surang. Dak urang lo ka diasap-asap, urang karajo urang banyak lai. Ko salah sajak pagi tadi. Ko lah sore ko sudah mandi tu, ko lah lambok tu den pakai. Dak usah pakai kolor. Karajo den banyak, ma nak ka manyuci kolor ko jo karajo den doh. Jak pagi maanta anak sekolah, mandian anak, japuik anak, buek samba. Mancukia tahu, manggoreng, aden sado mati lah den. Sanjo nak mancuci je dah. Pagi mulai ya salahnyo, paneh rancak mah. Ya, dia je lah paneh rancak tu, mako bali masin cuci ciek. Sambia masak bisa cuci kain. Tu indak, jo tangan sado. Heran lo den dek en. Eh, lah ka situ liek aja, mun unian den karajo nyo ndak takok